Omoni jeba thwikha, mai masa eno thwikha. Chwng bono bo mungsa khlaima phano, chwng abono chini laibuma sokgo chwng. Okra chakra chini chwng bono khe bono borok khlainai bo chwng chini chwng nono chwng khlainai. Chwng abono chwng kisa siring khe 1 minute kotha koi nai di. Issue no karwi hwnkhe to tai rok kwrwng khlainai gosikha. Political issue hwnkhe to Roman script to political issue. Inner line permit political issue. Foreigner hajar hajar borok phaimani abo political issue. Ga tei abo haino karwi hwnkhe tai je tamo hwnai tripartite agreement phano wngkha, khoroksa khoroknwi phainai wngkha, chubanai wngkha, tei sorkar bai jeta manwi tongmani, rwi tongmani se saklaijak se, aborok karjak tong hwnkhe chwng samani hai nok ni wngthung. Tongmani borokno mankha, haiphano aborok chini borok yak khe senai, yak khe se chubanai, amo hai thangwi thangnai je salaimani aborok tongkha, hwnkhe tabuk tamo hwnai chwng chini new proposal kwtal. Chwng kaisa Khowai district o 500 jonano kaisa chwng model village chwng recently abo chini list wngkha, chwng tabuk joma rwnai. Sibaijala district o bo 150 jona hai chwng amo hai o chwng model village kaisa naithok khe khai bachana bagwi no chwng tiyar wnglaijak, abo chini bumung list rok paitwi twi no aborok bebak no kaisa kaisa khe rwi thangna bagwi no chwng tini achuklai tongo. Abo salo bo nangkha khe chwng je department wise chwng teisa official kaham no thik man bagwi CM tei Chief Secretary under o kaisa meeting ni bagwi chwng chithi rwnai. Delhi o nangkha khe bwswk bahai khe bo hai khe je phan nangmani aro chwng sanani bagwi chini agi waisa chwng mind swijak tongo je 5375 ta tiksa bisi rokna je aro tam tam tong. Je aboni bini obo wise, item wise, abono chwngno tamni thik khe project ba DPR swnamwi system khe rwdi, jati hwnkhe abo mote cholinai. Oro je mamani borok maya hwnkhe ayang sanai, omo khe salaijak. Hwnkhe amo bagwi chwng tini o chini je systematic karjagwi tongnai, khaijagwi tongnai, tei case rok withdrawal tabuk choli tongo. Oro phaikhe no abo homo thango ba orono pai mankhe pai abo haikhe tabuk case wise. Bo case ni kok sasa norok jere rokni. Yak tisai phainai, baksa yak tisai phano oro tong tongwi chubai tongnai rokni, tamnai hanya case baksa o twi phai bwle, tamnai baksa thana twi phai court ni thango, hwnkhe borok ringjago. Hwnkhe abo hai wng bagwi no borok salaikha, chini bwskango no additional SP West ni, bo home ni representative ba police ni wngwi SB bo tongo. Hwnkhe rwdi, rwkha hwnkhe je sokphai tabuk withdraw wngwi tongo, withdraw wngkha home thango, home thangkha ayang theke yang phainai, abo tabuk belai dorja kha, rwkhe choli tongo. Kwbang kuk no withdraw wngkha, 85% hai. Hwnkhe bongno aro kwrwi ba phaipi kha hwnkhe rwna nangnai. O jara siya rok tong kha hwnkhe tubudi rwphaidi, chini kahorma o chwng rwnai, abo cholinai tei bo. Emo hai rok no chwng jesa salaimani abo rok action wngwi tongo, samung choli tongo, tei tabuk March mas ba officially chwng o bisingo bongni March mas abo paikha hwnkhe chini abo chini joma rwjaknai, a samung cholinai, bo swkang choli phaijak saka, amo hai khe choli thangnai tei. Political issue sara noni je sanmani amo to manai bwskango. Amo no hwnkhe mane tei montri rok bai ba borok bai kuno meeting titing amo hai khainani no da nangkho. Amo tai nangya. Hai phano kwbang borok, kwbang budget nangkha hwnkhe kasukya hwnkhe abo chwng Chief Secretary tei CM thani o chwng kaisa chithi rwnai meeting sanna bagwi tei omono teibo mane dakti donani bagwi. Aswk borok aswk rang oro kaya phano to kaisa bini time nang le. Hwnkhe amo bagwi abo le chwng kaisa chonglaijak. Chwng application tabuk jora bwswk jona rok nok naiya bara bagan naiya. Abo hai chwng exact number rimya, abono tini salaio. Tini salaikha, hwnkhe tini salainai borok tabuk je bongni nai tongo, nainai borok 26 tarikh o chwngno report rwphainai. Osojona maya, osojona maya, waisi list o phainai. Aphuru khe chwng joma rwphainai. Sir, je department bai norok naikol tong, agio minus rwjak tongla. Je aboni mote no tabuk rwphaidi. Chwngno tabuk rwphaidi. Bo department ni sir bo? Tribal Welfare Department Director, je chwng samani bon tabuk je samanno borok chithi bo swi tongo, chwngno rwna nangmano rwdi hinwi tongo, chwng tabuk rimya wngwi tongo. Sir, norok ki abo ki u je choba ko lama wngko nongkhorya swkangni kok da abona abo tabuk. Abo bo agi bo rwjak tongmani bwla agi chwng se rimya je omo omo rwdi hinmani abo bo sajak kha tabuk sa ta teibo dokha ta tabuk je abo system o khe tabuk rwi tongo. Tar mane no lama kasumani success wngkha hinwi mano. Ha, success wngkha. Tini oro sabo sabo manjak kha no? Tini oro chwng chini TU IRPC D. Bo to chini advisor Dasomen, Vice President Surjamani Debbarma, GS Sunil Debbarma, hingkhe then AGS Rup Kumar Tripura, tei central member, tei chini finance secretary bithaka. Oh, Ashutosh, tei chini central member Melet, prai central member no kwbang, central member chini 22 ni saka tongo. Gabo hai khlai chini je jaga o je block cable tongo, thik khlaijak ba borok kaisa committee rok thik khlaijak abo sajak kha tako. Abo sara bai chini rajak kwcham Da Jiban Joy Reang, bo TNV borok NLFT thangwi kaisa agi candidate bo bachakha, hai phano jai hok chini je yak tisanai dol ba bo oro nukha saimankha khe communication phaikha, chwng bono yachago, bo tabuk chini tangsong ba, chwng tangsong ni bagwi no bo tini phaima bagwi chwng bono yachagwi chwng tini obo soi. Ang tei kisa swng. Swngmani tongo, nwng phaiya phano nini swrang sa tinda, na tamo aro samani tong le, chwng le tabuk taisa jodi abo hai wngkha khe, phatsa khlai glak, 6 month phano, 8 month phano, hai diba? Mane sir, norok bwswk jora naisingwi sa, abo time nanai, time nawi wngya khe chwng, abo khe kotor haste gwnang hwnwi sajak tong le. Norokni dolni bising ba sir, norokni mane decision bahai be bwswk kwdwk jora naisingwi wngya khe norok mane tamo khlainani bahai uansukjak? Office ni kaisa system tongo, kaisa finance ni year tongo. Tabuk omo oro khobjagwi omo mankha, tei kaisa khe tei kaisa finance year, abo to 1 bosor bo nangmano. Kaisa kuisu tongo, ramni model village, abo to time nango. Chwng ayang rwmani 7 bosor wngkha, tabuk khe ha bagwi rikha, tabuk April phaikha hwnkhe borok saka bolong thoknai. Bo jagao norok duita khe tangna hwnmani DM saka abo cheng khinai, abo to action bole. Hwnkhe abo je hogwi, hwnkhe rubber to tamni rang sanction wngya phano kagojo sai rwkha je no 100, 150 jona kaisa abo sanction ni soman wngkha. Hwnkhe tabuk abo bo cholikha, abo hok jani abo to action wng tongya diba? Hwnkhe emo hai baksa tongo, jeta abo tamni model village ni building tangnani abo to 6 mas nangkha, to 6 mas ma nasinai. 1 bosor hwnkhe 1 bosor, hai phano kagojo wngwi sanction se wngkha, ready wngkha, tabuk to tei miss thangliya. Abo to tei miss thangliya. Sir, 6 mas phano wngthwi, dorkar nangkhe 6 mas yakarwi 1 bosor phano nasingnai. Aswk joto nasingnai. To phano norokni manthaino. Abo to bahai tabuk wngwi tongma ba. Hambai sir. Je lama kasobo yagulo, tai 4 tarik March chini Tribal Affairs Minister ni chairmanship o joto borok tei achuk laikha. Khe chini je khlaithai, chini tangthai, chini je tabuk choli thangnani je bosimani abono chwng final list khlai baikha, chwng buphuru submit khlainai. Gagi khlaijak tongo, aboni system ni thana bagwi no chwng nangna ringo. Aboni logi o chwng je chini borok rokni hamna chana bagwi kaisa North East Industry je director bo phainai, seminar khlainai 26 tarikh o. Aphuru joto bodol tongnai, aboni pore training chengnai, aboni pore abo kaisa part je chengmani action abo khlaijaknai. Tei kaisa chwng lubungthani koinani muchungo chini je kamini bumung, wanjwini bumung wngwi thangkha, ba buini bumung wngwi thangkha, abono chwng chini hasteni borokrokno, kamini borokrok ba amchaini borokrok a mungno borok chwng bai cooperate khlainai, borok rwkha khe chwng abono tabuk je bo jaga rwinai abo jati jati a bumung swlaijakna bagwi a samung rok abo salaimani. Hwnkhe aborokbo ang koihoro je chini student wngthung ba chini borok rok wngthung, abo kono party nangya chini borokni bagwi je kamini bumung phankha ba ADC o chini kami rok habwi thangkha general o, abo yango je sokpaina nangmani abo signature nawi ba kebo abo khlainai abo joma rok hai khe chwng yang dati joma nai abo samung tabuk choli tongo. Abono bo koijao je borok rok phaithung hwnwi chini hasteni lukurokno. Omo khe tini chwng o kok chaplaimung ba norokno ringmani. Sir,